Fapa pek a si zo. Amah cu in uktu a si. Amah Pathian kumkhua ih Pa, daihnak Siangpahrang tiah kawh a si zo. Isaiah tumpi 7 a fate 14, atu ah Bawipa amah rori in khihhmuhnak ka lo pe ding, nunau no pakhat in fa a hrin ih fapa a hrin ding ih a hmin ah Immanuel tiah an sak ding. John a tumpi 1 a fate 14, cuih thu cu minung ah a cang ih kan lakah a um, zaangfahnak le thutak in a khat, a sunlawinak kan hmu ih a Pa ih a Fapa neihsun hnen ih sunlawinak a pekmi a si. Luka tumpi 2 a fate 11. Cuih zan rori ah David khuasung ah nanmah runtu Bawi Khrih a suak zo. Amen.